Hello, welcome to my Majök Media. We cak bɛ leec ëbën, daai cï we daai, ku tän cï we loŋ ŋoot we tɔ̈u, we daai my Majök Media. Ka kën bɛ tuɔl në computer nyin. Cï we bä lɛ̈k kööl kööl thiin kënë. Dhaman nu thɛɛr Deŋ Malual, pan cɔl Nyarweŋ, Akɔp Polic. Ku bï kɔc lɔ kaam Madiŋ ke Juba. But akë rɔt bɛ looi, alɛc to British. Ku wën ɣɔn thɛɛr kɔn bï në ye Polic kënë, ee kë cït kë ŋoot ëmën. Ken kë cï riääk cïn adhum wei, kaam yï ɣɔl ke Nyarweŋ, ku jɔ kaam ɣɔl kenë Nuɛɛr, ku jɔ kaam Nyarweŋ kenë Bɛ̈ɛ̈r, ku kaam ɣɔl kenë Bɛ̈ɛ̈r. Ɣɔn thɛɛr cï Nhialic bɛ̈n wëlic, ku yen acɔ kɔc duuc aŋoot ke tɔ̈u mëdɛn, ke ke lɔ pan cɔl Nyarweŋ tɔ̈u kaam Juba kenë Madiŋ, ku bï bɛ lɔ thiɔ̈k kenë Maŋgala. Ku na baai cï Polic ë dhaman ɣɔn kënë, dɛ kenë Nuɛɛr kenë Jiëëŋ, adɛ tɔ̈ pan cɔl Pop Tap, ku dɛ pan Tui, adɛ cï ben bɛ cieŋ. Ku ayök dɛ pan Bor, adɛ cï ben bɛ cieŋ. Riääk acï dït arëët pandu. Acie kë lëu bï raan lueel, raan ë Duk, lëu bï lueel ku lueel riääk bï thök ë dhaman cï kën yiëlë. Pan cɔl Duk mëdɛn ë paan töŋ de bɛ̈i tɔ̈u Junub, mïn ɣɔn agut cï ëmën. Cïn të dïït ëbën cï päl riɔ̈ɔ̈c, ku acï päl riääk. Ku run kënë, run wään, bɛ̈i ke cieŋ ke ɣɔn thɛɛr ëbën, cï riääk kɔc kuɔ̈ɔ̈r nïïm thïn, acï ke puɔ̈l mëdɛn. Ku raan ëbën acï liu. Të cï ke lɔ thïn, acï akuma de Junub acï ŋic. Acï a run ke 13 ku bä bɛ̈n paan cɔl South Sudan. Ɛn tɔ̈ paan cɔl Madiŋ, man ŋic ke cɔl Bor Town. Ku na ye raan de piny lɔŋ kënë, ke ye nhiaar bɛ̈ny. Welcome to Bor Town. Looi paan. Cï a ruɔ̈ɔ̈n mɛn thïn ɣɔn thɛɛr, woi baai. Acï raan ŋic cie na de raan ŋic bɛ bɛ̈n. Mathïr acï kën bɛ bɛ̈n looi kööl kënë. Ɛn bɛ lɔ daai në pɔ̈n de Jiëëŋ ye cɔl Wit. Man ye looi ke këde miɛt piɔ̈u, ku acïn wun ye ke kut në kɔc cin, kɔc daai. Akäm nyuɔɔcë. Ku cï bɛ̈n jëlë. Tiɔm piɛth ë Jiëëŋ alec rot nɔŋ wook. Wo cï riɛc ke bɛ bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c në kaamic ke wo cï thiɔ̈k paan cɔl Maar. Ya cï thuaak them pïïr yetök, wërë cï looi. Ku bɛ bɛ̈n piny, wo kɔc wun thɛɛr tɔ̈ riëëc, në yök wo ke yök that cï ke riɛi thiek tän tɔ̈ kɔc thïn. Na bɛ wo cïn bɛ mat thïn, ke ŋoot cïn de thii. Wɔ cï nïïm la cöt akucku na deŋ të bï kuɔny bɛ̈n. Kɔl acï tuɔɔc arëët, wun acït wo pɛ̈l wo nyin piny, ku wo tïŋ weŋ dɛ̈ŋ cï nuan cï wook ayadäŋ. Ok, a ɣɔ̈k wään ke ruel bï wään cï piny boor. Ɣɔ̈k wään cï a jäl ɣän wään mɛi ke thïn cï man kɔc wään jël paan cɔl Duk County, ke bɔ̈ Panyagoor. Ɣɔ̈k ka mɛn acï dhuk ciëën, acä cany ke nɔ̈k, ku acï gup thok arëët në ke ruel ke bï. Na riɛp pïu yic cï mɛn ɛn. Diɛn rɔ̈nden ku pïïrden cïn raan ŋic en. Ku në tɛ̈n tɔ̈u ɣɔ̈k ëbɛ̈n, ɣɔ̈k tɔ̈u ë piny lɔŋ, ë cɔl Boor kënë ëbɛ̈n. Aɣɔ̈k cï nuan arëët ku jɔ kɔc mac keek ayadäŋ. Raan töŋ riɛnda yic cie cök dhup lɔ piny ku bɛ them na bï raan tï kuɔny. Acie raan deŋ weŋ ayadäŋ, but ë raan nyin kuany weŋ. Kɔp weŋ kuony, kuony raan deŋ en. Weŋ cï thiɛɛr. Ku cï bɛ dhuk tënë riɛi, riɛi abën tɛ̈n. Cï guɔ̈p miɛt weŋ awun thɛɛr ka cï rɔt jɔt, ka cï nɔŋ të cïn wal wïc nyuɔth. Wëŋden rɔt ŋoot ke tɔ piny. Yen kë bï looi. Acïn kë looi abï miɛt tueŋ wɔ yïn. Kuɔny acï rɔt cï jɔ bɛ̈n. Në riɛn tajirin dɛ̈ŋ cï bɛ bɛ̈n kë lɔ Panyagoor ayadäŋ. Cï kɔ̈ɔ̈c bï wo kuɔny, wo kɔc cï nuan. Very good. Aiwa, kandi mari thïn bas. Kandi mari, kandi. Wo tɔ̈ cä nɔm ku wo jël Pakuɔɔr ku wo lɔ Pawɛl. Kë bɔ̈ të ye Pawɛl. Piny cï rɔt lɔ geer yï cäär ɣɔn tëëk Pawɛl ciɛl yic acie bɛ tëëk thïn. Cï Pawɛl aa dhɔŋ. Ku yɛi ke lɔ Panyagoor. Kɛn cï bï lɔ Pawɛl. Në akër wo jɔ cop paan cɔl Panyagoor. Ya thɛɛk ke rou ku ba lɔ Poktap. Ka kën go lɔ Poktap, kɛn bɛ kɔn nɔŋ nïn paan cɔl Panyagoor tïŋ. Në kë ril kakë cath yiic. Paan Nyarweŋ acï aproric. Acï riëth ke tajirin bɛ lɔ thïn.